Rap, film valmis! Film on valmis! Yeah, boys! Võtame viine! Või? Selle peale võtame! Meil on film! Film on läbi! Tule kõik siis siia lähedal! Sul luua või? Jaa! Tunniajane film, mida tehti 3 nädalat! 3 nädalat, 21 päeva! Kurat, see lõpuks oli valmis! Aga filmi neid seal! Kaadrit, kruset! Palta! Palta viini! Oot, tule ma tahan! Käib! Atja! Nelile maa, pide! Aga ta oli, lähme kalaviks! Liigutame ennast! Sinu su kolaga? Minu? Mine sa aga! Torn küll lagunelt ei näe välja ju. Kaas ossid midagi või? Lähme siis. Pitt. Aga mis sa teed siin? Kõral vend üritab full process ja väeval. Aga ei tule välja. Leid kõrvedi vaheklippe. Nende prillidega ei tule üldse välja. Ei tule jah. Mulle küll sobib. Võid tulla! Tere! Ma olen Laagri Ats. Ei, mitte Mats Ats. Ma olen niisama tavaline mees. Mis talu mees? Tavaline mees! Lapsi ära! Ahpo! Ohi!